Batang berita, Premier Sarawak datai ngerami nembiak Patu Balu enggau nembiak Tahfiz. Semua perengkaguna Sukma tembu disikap Jun tu. Pemansang Song begunaka kerejasama rakyat, ejensi perintah enggau NGO. Saberkas Tarat nyadung 450 bungkus bubur lambuk. Adun Sebuyau nyadung 300 bungkus bubur pedas di Kampung Tebelu. JKM Sarawak ngungkupka pemeri RM1,662,400 beserembai program Sejambak Kasih Aidilfitri. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Ku Esna Nala deka bulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU udah ngerami bala nembiak Patu Balu enggau nembiak Tahfiz ninting taun nyerumba bulan Ramadan. Taun tu bala nembiak nya dirami ba pengawa buka puasa DBKU begulai enggau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ke diatur ba Indu Opis DBKU di Kuching lemai Hari Satu. Pengawa nya bela digulu lebih 200 iku bala mayuh ke bukai nyengkaum ari pengereja pengawa DBKU empu, Palan Pengintu Pengelantang Dato Amar Hajah Juma'ani enggau Madrasah Al-Khairat Kampung Pinang Jawa. Maya nya Datuk Patinggi Abang Zohari dipebasa nyuaka pemeri ngagai 27 iku nembiak ke dirami. Perintah Sarawak deka nentuka semua perengka guna Lumba Malaysia Sukma ke 21 deka tembu disikap bulan Jun tu ila. Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madah sida deka datai ngabas pengawa nyikap perengka guna nya nyengkaum ba sitak bukai kelimpah Kuching. Projek ini memang kita ada menghadapi masalah, sepatutnya ia siap lama dulu. Oh, tapi kurang daripada COVID kerana dia di, pembinaannya bermula sebelum musibah COVID datang. Jadi tersangkut oleh COVID, bila sangkut oleh COVID, pekerja lari dan sebagainya tidak kerja, untuk mobilize semula makan masa. Itu yang ada menyebabkan sedikit sebanyak kelewatan dan sebagainya. Tapi saya tidak nak memberi alasan itu sebagai alasan, memang ia boleh dipercepatkan kalau semuanya berjalan dengan baik. Ya. Ia madah ke perkara nya ngagai media maya ngabas perkampungan Sukan Sarawak di Kuching hari Satu. Ba pengawaknya penatai ia disempulang Sapit Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak, Pemansang Raban Nembiak enggau Lumba, Dato Gerald Rentap Jabu enggau Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operation, Datu Hii Chang Kee, ngabas Palan Wushu ba Kompleks Stadium Sarawak, Stadium Sarawak enggau Perkampungan Sukan Sarawak. Pemujur numbuh ke pemansang di Pelilih Song beguna ke pemanah kaul serta kerjasama rakyat, ejensi perintah enggau gerempung ukai dikuasa perintah NGO. Menteri Kerja Raya Dato Seri Alexander Nanta Linggi madah, perintah udah mayuh ngagak pemansang di Song tang tajak pihak agi bisik pengawak patut diaduka. Keteganya ia minta rakyat mengkang berserakup serta ngantik dulu pemansang datai di menua sida. Kuya yang ngau kaban Kunsil Negeri Adun Katibas Lidam Asan bisik kawul ke manah, alai seduai lantang agi ngatur pemansang di menuanya. Ia berjaku minyak maya program nemu guna pemeresi, pengelikuan enggau pengerai mensia mayuh ke diatur berumah Kanyan Banta, Sungai Lajan di Katibas Empai Lama tu tadi. Kaban Parlimen Kapitnya megak mayanya belak ngelalau rakyat mayuh semampai nitih ke pemansang teknologi bak tuju ngemansang ke menua Suong. Ia madah perkara nya berguna ngambil ke endak tinggal ngasai ke pemansang bakal rakyat menua bukai. Gerempung Raban Nembiak Menua Beserakup Sarawak Saberkas Pampang Tarat mujur ngatur program Jeraya Wara Bubur Lambuk ba Dewan Serbaguna Kampung Lintang Baru Empai Lama tu tadi. Ba programnya 450 bungkus bubur lambuk udah disadung ngagai rakyat mayuh di genturung menuanya. Program nya dipenyadi ke Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Pengelandik Sarawak, Kemega Adun Tarat, Dato Sri Roland Sagah Wee Inn. Jeraya Wara Bubur Lambuk siti program ke diatur Saberkas ninting tahun maya bulan Ramadan berselampur negeri Sarawak. Di Sebuyau 300 bungkus bubur pedas udah disadung beserimbai program ziarah Ramadan ke diatur ba laman Masjid An-Nur Kampung Tebelu Empai Lama tu tadi. Programnya diatur bergulai Palan Servis Sebuyau, UPS Pelilih Sebuyau serta Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Hilir enggau Kampung Hulu Tebelu. Pengawak nyadung bubur pedasnya dipenyadi ke Menteri Utiliti enggau Telekomunikasi Sarawak ke mega Adun Sebuyau Dato Sri Julaihi Narawi. Banyak mega ia wisi nyok ke pemerik belanja ngagai 20 penerima dikena nyaup sidak berbeli ke barang dikena nyambut Aidilfitri tu. Nangkan nya Dato Sri Julaihi bisi ngulu pengawa buka puasa begulai enggau rayat mayuh dia. Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh JKM Sarawak udah ngungkupka RM1,662,400 ngagai 16,624 penerima ba 12 sitak menua di nengeri tu beserimbai program Sejambak Kasih Aidilfitri. Sapit Menteri Pemansang Raban Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Mohamad Razi Sitam madah, pemeri nya dikena nyaup bala penerima ngelempungka belanja nyerumba Hari Raya Aidilfitri deka disambut enda lama agi. Iya madah sida semampai chakah deka nyaup ruang bilik ti bepenatai pemisi mit lebih agi maya hari besai. Iya nerangka pekara nya maya Majlis Sejambak Kasih Hari Raya Aidilfitri taun 2024 renggat sitak Samarahan ke diatur di Masjid Al-Mutakin Samarahan Hari Satu tu tadi. Ba pengerami nya, 150 iku dulu agi nerima bantu belanja nya enggau hamper. Pemeri ungkup penerima ke bukai dipadahka deka diberi nengah akaun bank sida. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku Esna Nala. Sebedau ngujungka berita aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ba pengujung buletin ngalih hari tu kitai meda pengerami buka puasa di BKU begulai enggau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Kuching. Ukas hashtag saluran informasi rakyat selamat ngalih hari.